Topa'n mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I kiangate limtakin na na en unla, limtakin kiho kik leuleu ni ei. Lamdang ka sak mahmah pen nang hi teh na kici vo. Na kidawng leuleu. A bang ahi a lamdang nong sak pen ci unla, a khat pen in ahi bangin dawng kik leuleu ding. Ka ngaihsut zawh loh zah khopin khang na hih cianga na kici ding. Wow, praising, hallelujah. Yes. Oh. I vekpi in ah Pasian kammal sungah tuni lutkhawm ni in ah, Late 92, a neu 13na simkhawm ni maw? I ngaihsutna, i mukphun nangawn kituaksak nuam i takte i ah naute i PowerPoint ngakin a simkhawm diamdiam nuam hang hi. Khurabasha. Late 92, a neu 13na, okay? Okay. Ya, ka lai piak pen zekai lo a. Zekai a pia kai ciang a naute man la hi na. Amau na na bawlbawl in cin dente sim kik thei ni ei maw. Okay, i Lai Siangthote hong lem sin vua le. Lai Siangtho pua teng in ah na Lai Siangtho hong lamto sin vua le. Wow. Khiat ding kigen nai kei mate. Hong zi dih vo, hih Lai Siangtho pen keima Lai Siangtho ahi hi. Ka pianzia ding khempeuh Lai Siangtho sungah om hi. Lai Siangtho cih bangin kei ka hi hi. I vekpi in khat, nih, thum. Hih Lai Siangtho pen keima Lai Siangtho ahi hi. Ka pianzia ding khempeuh Lai Siangtho sungah om hi. Lai Siangtho cih bangin kei ka hi. Khat vei lai. Hih Lai Siangtho pen i pianzia ding khempeuh koi ah om? Lai Siangtho cih khempeuh kua ding? Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Praising. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Na hihna man taktak na telnop leh i Pa le a kammal a ciah ding. Hih tengah songbook a zuakte kiangah songbook thu na dot hangah amau za ah 10 val hong gen thei lo ding. Bang hiam cih leh amau a zuak hi in ah a bawl hi lo. Na thu bidin hawte kiang na dot hang za ah a lang i lang zong thei lo ding amau. Bang hang? Nang hong bawl amau hi lo. Halleluiah. Na pianzia ding le na masuan ding khempeuh leitung mipil pente na dot hang amau thei lo ding. Bang hang? Amaute nangawn nang tawh a bawlpa khat om ahih tak ciangin kuan thei ding? Nang hong piangsakpa. Amah le a kammal sungah i hihna man pen om ding ahih manin i kiangate hopih o, i zawi ding thei ta hang na kici vo. Topa'n mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Late 92. Wow, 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 lungdam lua. I vekpi in ah khat, nih, thum. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute, khat vei lai. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute pal uh hi. Pasian kammal tungtawnin Topa in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Koi ah palh nuam na hiam? Tuni kikup ding pen koi ah palh nuam na hiam? Pasian in a tate tungah a thupi mahmah hong piak a khuanazi khat pen teel theih khuan khat ahi. Tua ahih manin ah tu laitakin semuh khet pana IT, tu-in ah IT pana AI tung ta. Lawmte, AI a tai ta. Nang pen semuh kipeipai lai mawk le bang piang mawk ding? 2024, tuni ni bangzah ni a, ni 20 zingsang a nang tho napi cin. Ahi zongin 2020 khawng a nong tho lai mawk leh, tua engine tawh nong kipeipei mawk leh pen vaisah mahmah ding hi. Na kiangah te hopih aw, lawm hong telkhial keng, na engine tuam luai tak ciangah na kici ua. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Na zing ciang hun sungah tuni na nuntak theih ciang, zing ciang a kicing tung nai lo. A tung nai lo ei a om khinsa, na zing ciang hun sungah tuni nungta ding. Tua taktak ciang nang pen AI sang a manlang zaw hi ta ding. Halleluiah. Tulaitaka AI pen nidang computer, IT tawh a kibawlbawl computer te men khat in a control lai ve. Kawlpang dinga setyoh bawl. Tua kawlpang a siam mahmah hanga, tua a siam mahmah setyoh pen a siam mahmah khat in a control lai ve. Tua AI te pen kicontrol nawn lo. A man thei. Gentehna in ah, AI setyoh kiangah nang pai ding. Tuni ka lungdam mahmah in ah, tua tawh kisai la khat phuak sin, ci lecin, minute pai a, na lungdamna tawh a kituak lian kammal le tansian le la aw le key thakhat tuang phuahsak ziau. Minute pai a a piang ziau. Koi i company tua sangin i update zawh nading, i update zawk nadingin ah company mailam bangci tai ding hiam, tua khat vaihawm pak sin, ci lecin, tua AI setyohte in ah manlang taka amau vaihawm ziau in ah, nidanga mipil mahmahte in ah company khat in kum khat le kum khat kibang lo a, a ki-update nading pen amau kha gukguk bang idea zong in ah a tutkhop uh pen, tuna tua AI sanitte in ah, computer te in ah kha guk kul lo, minute pai a man ziau. Tua hi takte nidanga sem hun lai-a min ta peih mah uh. IT hun takte mite lungam. A lo tamate khawng in ah nidang a lo lem me ci amau ta peih mah ve. Tun tu tua tu hun cianga AI hun takte kuaten sandah hong piah ta ding hiam cih leh mipil mahmah tengin sandah piah ta ding. Bang hang? Company khat a run nadinga tua company a champion a sih dinga, hih teng a lo tama khat sanga khasum a zah sawma a tamzaw a champion a sihte a kikawm ahi ve. Tua tengin limtaka amau suinuai in ah, survey bawl in ah, daihtaka khuaisia in, tua khit takte, tua teng pen manager te kiang puak in, manager ten limtaka sisit in ah, tua teng a kawng a thehphawh nadinga nasempih ding teng kiang kipuak ahi ve. Tua pen a kha zekai. Tua hi leh tua company khat ah mipil mahmah mi 10 om ding ci nei, mi khat ciangah dollar teng 10 a pia ding hi leh, tua mi 10te a dingah kha khat sima dollar teng 100 a leng den kei ding. Tun tua AI setyohte pen kha gukguk ngak kul lo. 10 zong kul lo. Khat sungah tua item teng kiguang ta ahih cianga, i company koici lan leh hoih dinga, tua vai khat hawm sin ci ziau leh, minute pai a structure khe minute suak mang khin ziau. Tua hi leh mipil mahmah 10 ten kha khat a teng 100 tawh company ten a cialdet keite kul nawn lo ding, teng 100 bei vet lo. Teng 1 zong bei kul nawn lo. Second pai a ngah lai. Leitung pen tua dana tai pia tai a, tuna vanzi khawla khuaphelep za a tai hi na. Nai 24 sung bekbek a, leitung khat le leitung khat tun ziauziau theih nadinga, tuna Elon Musk te tungtawna engine piang ta mawk ahi ve. Armstrong te hun lai a na kahtohna, 1968, 69 khawnga khapi tung i kah lai-a, a engine zatte pen tu laitaka na khut tunga om phone sanga a zah 30 niamzaw ahi ve, a system pen. Pasian hehpihna tawh tuate sangah tua i phone, na phone i system pen tuate sang a zah 30 a sangzaw hi napi in, en A hawl dan thei lo bilbil i cia bangmah piang nai lo sa mai. Tuna tua AI seyote pen thengtheng kul nawn lo. A man khen tawm thei ci maw? Tua ahih manin tunung a, tunung July, August a kei Europe ah crusade bawl a va pai kei. Germany ah pawlpi pawlkhat ten tua AI seyote taya hawsak maw kei ve. A taya haw pen seyo, a ngai pen mihing. Nak siam lua tuna, tuni tengah om i ven, hih tengah, tua amaute thudot theih nading software om ta ven. Ma. Tua na dawng lo unla. Dong ziau leute. Na dot peuhpeuh uh. Laimai dal 100 a ki-at ding a khiatna pen aman gual thum khong dong dawng ziau dih ve. Tu mahmah na phone sungah tua software teng tung tai ve. Tua ciangah gam khangtote na tuate bang pastor nei nuam hi te zin hi. Ahi zong na mangngilh loh ding pen tuate peuhmah Pasian cikmawhna sathau nilh lo ding ahi. Isaiah Lai Siangtho in ah amau tungah om sathau nilhna hangin hakkol khempeuh kisutan hi ci. Leitung i theihnop thu pawlkhat AI in ah a hilh theih hanga amau theihnopna sunga a hakkolte uh sutan zo lo. Lungkhamna hakkol tuan sutan zo lo. Cihmawhna hakkol tuan sutan zo lo. Lungnop suahtakna tuan pia zo lo ding. A deih a phi khat uh a piak hang tua hakkol peuhmah sutan zo lo ding. Hakkol a sutan zo ding khat bek om, Pasian sathau nilhna bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih a manlang mahmah AI te tuna tai ziahziah ta. Na en gige vo. A sawt lua san dah lungphona lianpi hong piang ding. Tuate kuate hiam cih leh mipil mahmah teng bekbek in san dah pia ding. Bang hang a sep ding om nawn lo ding. Amau ngaihsutna kha nih kha thum a ngaihsut ding pen AI in ah minute 1 a man ziauziau ding ahih cianga. Tuate hun tun tung ta. Tuate mai-ah nang hong taipih ding khat om. Tua pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho in nang hong taipih ding. Tua ahih manin amau tuni-a thupiangte tuni mah limtakah khansa theih nadingin ah vaihawmsak ding hi taleh zing ciang hun sungah nang hong nuntakpih thei lo ding. Zing ciang hun sungah tuni-ah hong nungtasak a, zing ciangah na ngah ding thupha khempeuh tuni-ah hong zekholsak a, zing ciang na ngah ding thuneihna vangliatnate tuni-ah hong zangsak thei ding Kha Siangtho bek mah hi hi. Halleluiah. Tua hi leh bang kisam? Nuntakna sungah thupi mahmah khat om ta. Nang koi-ah palh nuam? Nang koi-ah palh nuam? Na palh nopna mun na zon kul ta. Am okay. Suahsuahna munah palh lel ni. Kiatkiatna munah palh lel ni cih mawk lo. Ong buk ah ong kipalhsak le bang lawh ding nang. Ong ciang suak di ve cin. Na kiangate hopih ing, phawk lua ing ci. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu pen zing ciang hun sungah tuni a nungta ih ciang nungzuite kiang bang gen ei a? Mihing Tapa singtungah hong kikhai ding hi ci. Hong kithat ding, hong kivui ding hi ci. A ni thum ni teh kei thokik ding hi ci. Ka thawhkik takteh han hong pai kei un ci. Galilee ah pua tengah i kituah ngeina hum sel ah kituak ni ci. Nungzuite in tua thu tel zo lo. Piang nai lopi. Ahi zongah Jesu in a piang khinsa bangah gen ta. Bang hang? Amah zing ciang hun sungah tuni a nungta hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah si ding, thokik ding, Tua teng khempeuh aman nuntakpih ta ahih cianga sih ding khawng lau lo. Amen. Amen. Zing ciang hun suah nuntak theih ding thupi ahi. Pasian ah limtakin kisuan lecin Topan mi siangthote a omna munah kha gam tuah ziauziau ahi ve. Tua thupi mahmah ahi ve. Mate 17na nungzui 12 teng Topa Jesu in ah mual tungah kahto ni ci. Pai vo le ci, pai pusuak ngeingai. Mual nuai a tun tak cianga kua teng hong tu dimdiam uh in ah Topa Jesu in ah thu ngen phot ni a ci peuhmah lo, kua teng hong tusuk mawk. Koi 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 teng a khawl ding lo uh a dawn dong kahto ding a cih leh kua teng in ah ngam nawn kei ung e ci. Mawk peuhmah i vai teng i program i teng a khawl ding pa lopi a cih cianga lawmte pen din sawm nawn lo ahih cianga Topa Jesu in ah tua hi leh kei pai ing ei, i maban dong ci a va pai leh thum in zui, Peter, James, John in zui suak. Amau in zui suak ahih takteh mual dawn tung ta. Mual nuai a teng pen ihmumu nak siasia nak sia damdam uh. Mual dawn a tun takteh Topa Jesu in ah kha gam tuah suk ahi ve. Kha gam tuah suk ahih cianga thakhat thu a Topa Jesu pen kha pumpi banga nuntakna lim thakhat hong lak in a pumpi a maitang a vunte hong tang in ah cikmah hun a muh ngei lohte hong mu in tuma kum tul tampi lai-a a min bek a zak uh a muh ngei vet lo uh Moses le Elijah thakhat a i Topa Jesu kiangah hong ding in ah amau singlamteh thu, thawhkikna thu le maban ding teng kikum ngangngang uh hi ci. Nungzui thumte in tua mu. A zenzen in Topa Jesu in ah misisate kha a samkik hileh leitung in nakpi taka weiphanna le mawhsakna pia ding ahi. Saul hun lai-ah misi kha sam a dawi siampunu, siampunu i bilbel ahi. Tuate khawng mi in a mansa ding. Topa Jesu in tua ci lo. Amah pen na khempeuh i ukpa ahih cianga a utna na munah Topa Jesu in kha gam tuahsuk ziauziau lel ahi ve. Halleluiah. Kha gam tuahsuk ahih cianga kha gam sungah om Moses le Elijah te tua sung om ziau ahi ve. Amen. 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 Tua ni-in ah thugen khempeuh amau za, tua ni-a thupiang khempeuh amau mu, thakhat thu-a vantung kong kihong i Pa in ah awkpi khat tawh gen, hih in ka it, ka lung hong damsak mahmah ka tapa hi, ama thu mang un cih Pasian aw ngiat amau za. A tuahsuk ding uh tak ciangah Peter pen ui meikang bang kei ta ci thak kei. A muh teng gen nuam lua mah pen uite tunga bang banga ci thak kei a, a kikhuat kei le Topa Jesu in ah sihna pan ka thawhkik masiah tua na muhte uh kuamah kiang gen kei un maw ci maw. Kham hiau. Bang hang, bang piang ding ahi a? Amau kha gam sungah a muh teng uh pen kha gam a lut lo uh a taksa gamah a om hithiat mi kua tengin bangci bangah tel zo mawk ding. Tel zo lo lo, tel zo lo lo ding. Hih kha gam sungah a tungsa teng le i feeling pen kha gam a tung nai lo ten tel zo lo ding ahih cianga si dektaka gen leh bang suak ding, tel zo lo lua ahih takteh feeling kibang lua ahih cianga ki good morning ding uh ahi. Gen semsem le huate heh semsem ding, gen lailai le huate na kiphasak, kimi kipilsak, cigawp dingin ah amau a dinga a gimna a tawlna khempeuh a mawkna suak lel ding mah Topa Jesu in ah bangci ziau hiam cih leh vokpi mai-ah suang manpha koih dah vo. Na kiangah te hopih vokpi suak ngei ken ci. Topa in hopih ciat ta hen. Cik ciangin gen pan un ci a, Topa Jesu in sihna pan ka thawhkik ciang. Tua hi leh tua ni a kipanin Topa Jesu pen kum nih khit ciangah a thokik ding hi mawk leh nungzui kuate pen tu zawh kum nih takte hih thu tel pan ding hi mawk ahi. Ahi hangah nungzui thumte in ah hong tung nai lo kum nih sungah amau nungta khol ta. Wow! Wow! Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin Abraham kiangah Pasian in bang gen ei a, Piancil a lian 15, Piancil a lian 17te ah, Abraham aw, minam khempeuhte i pa dingin nang kong bawl khin zo hi. Tua laitakin amah kum 90 pha pan. Kum 90 pha pan. Moi mahmah lai. Ta nei nai lo. Ahi hangah Pasian in ah, nang pen minam khempeuhte pa in hong bawl khin zo ing, khin cih takte past tense hi ta. Pasian in ah Abraham pen mi tampi takte pa dingah bawl khin ta. Nepe khatah bawl khin ta. Kha gam sungah amah pen bawl khin ta. Abraham i tanu tapa khempeuh le Abraham i suan le pal khempeuh, Isaac, Jacob, Jacob i ta i nam sawm le nam nihte nangawn khempeuh pen kha gam sungah min kiphuak khin ta. Ahi zongah tu laitak Abraham i dinna taksa gamah tuate om nai lo. Ahi zong Topa Pasian in tuni a kipanin na min pen Abraham, Abraham hi nawn lo ding, Abraham hi ta ding. Khek ta. Tua ni tak ciangin Abraham nakpi takin a lungdam hi ci. Bang hang? A muhna le ama omna ah tu cih thadah a ta ding zong kipan nai lo ve. Ahi zong Pasian in kha gam sung na khem in a gel khin ta hi ciang, tuni a dia taksa gam sung a muh nai lo hang. Taksa gam a dia zing ciang hong tung ding hi pan ta leh, kha gam sungah zani zing ciang cih bang om lo. Kha gam sungah tuni bek om. Tuni a na khempeuh piang khin ta. Halleluiah. Tuni a na khempeuh piang khin ta hi tak ciangah, Isaiah in ah kum 1000 ma na na pai ta. Jesu leitung pai ma kum 500 val lai Isaiah kum 1000 ma na pai ta. Aman kum 1000 ma na thupiang khempeuh va mu ta. Kamkeite, humpite le naupangte kimawl ding ci. Tua tengah naupang singno a kici naupang bangin ah, humpi nelkai khat i lei dok kei ci, dok cih ta dok a ci a, humpi in ah nuam kei ve a ci hi ci. Amah kum 1000 ma na sungah itna gam sungah mah na na tung khin, mu khin. John, nungzui John in ah Jerusalem thakah amah va pai khin. Van thak le lei thakah va pai khin. Tua tengah inn la kilamte zong aman a mit tawh va mu khin, a khut tawh va lawng khin. Tua ahih manin kongvang 12te tungah kizang suang manphate limtak a min nangawn a kisuang khempeuh aman va mu khin. Man bang va zaih khin. Aman tua teng khempeuh mu khin, tuate lungdamna le tuate nopna khempeuh aman ngah khin. Ahi zong tunin taksa gam a dinga tuate hong pian nang kum bangzah cik tisa nai lo. Ahi amah tung khin ta. Bang hang? Om khin cin. Nang a ding vai khempeuh Topa Pasian gelkholsa nei ta. Tua mun ah na palh ding thupi ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah John in en ve vuan, naute, nute, pate. John in Jesu it pa ahih manin, Jesu it lua mahmah, kithuah, a paina khempeuh ah Jesu tung kinel den kei. Mi a lawmte bangin a bangza Johan ko a hiam cih leh vot banga niang nuak ci liang. Amah pen Topa Jesu tungah belh lianlian, belh lianlian hi ci. A lawmte na kaikhia pen pon den kei ci ve. Topa Jesu belh lianlian, John pen Jesu mai-ah belh lianlian. Jesu it lua. A lawmte na an a nek kal nangawn ah amah peuhmah an le tui buai lo. Topa Jesu kiang belh lianlian, belh lianlian hi ci. Tua ahih manin Jesu it pa kici. Jesu it pa, Jesu it pa cih min ngah. Jesu tawh a nai pen ah hun zangkhawm. Tua ahih manin bang piang a, nungzui dangte pen vai khat tek tawh si uh ahi ve. John pen belgolpi sungah sathau a dim koih. Sathau so ziahziah sungah amah pumkan. Amah zong a sathau sungah tuaksuk. A kangte in ah ngacaw. Tua dinga amau a na ngak uh hi. Lawmpa peuhmah kicaw thei lo. Tui sungah ngasa tun ciangah lungdam lua a cin leh takah a tai mah banga, amah pen tua sathau so sungah tui pek kengkeng hi ci. Si thei lo. Vai dangdang tawh thatthat te le zong a thah lup uh hanga si thei tuan lo. A tawpnate bang lawh uh hiam cih leh Patmos a kici tuikulh ah, tu laitak bang hi leh ei a dinga tate tachon a kikoihna, hei, kuku chon dana tuikulh a koih ci. Kuamah tawh kimu lo, kuamah tawh kithuza lo. A phone khempeuh zong lakkhiatsak uh. Tua hi leh Jesu itpa hi a, mite zong a it mahmah pa ahih manin amah zong a thi cian dinga, amah zong lungkham dinga, a innkuanpihte ngai dinga, lawm a gualte bang ngai ding ci leng, lungleng ding, khuangai ding in ah bangci ding hiam cih leh, kap simsim ding, nakpi takah dah ding. A phawk luatna tawh a lungsim pana thu tampi tak piang ding in ah ngaihsut theih om hi. A khasiatna, tua kuku chon a koihte tungah a hehna, a dahna, a lungkhamna, a lungkim lohna tampi tak om kha dinga, leitung ngaihsutna tawh ngaihsut theih ding hi ta leh, a lai-atna, a lungkim lohna mal khat zong pha lo maw? Tuate tungah nong tua cih manun ka heh suak mahmah, i gelgal mahmah cih peuhmah pha lo. A hehna la pha lo, lungkim lohna la pha lo. Bang hang? Mangmuhna lian 4-na na sim leu cin, Tuuno mai-ah upa 24-te om uh a, Tuuno mai-ah kunin Tuuno bia uh a, amaute tungah pahtawina lukhu kikhusak hi ci. Tua upa 24 a cih pen kua hiam cih leh Israel makai 12-te, nungzui mak 12-te, a kigawm ciangah 24, 24 Jesu mai-ah upa 24 limtaka sang pena pahtawina, sang pena laptohna a ngahna thu pen 24 sungah tua a mu John zong a pha, amah mah Jesu in a pahtawina sang a piak pen tu mahmah tua John mah in ah amah le amah kimu mawk ahi ve. Zing ciang huna a ngah ding pahtawina pen aman tuni a mu ahi ve. Tua ahih mana a ngah ding lungdamnate, a san ding hamphatnate, zing ciang a muh ding Pasian i pahtawinate, honor-te sungah amah a nuntak takte, tuni a a thuak simmawh bawlsiatna, gentheihna, tua tengah meisa khawng pen amau a dingah maina hi ziau maw? Cihtak sa vet lo. Bang hang? Tuni a thuak sangah zing ciang a ngah ding hamphatna a lianzaw ten tuate khempeuh luan mu zo ahi ve. Halleluiah. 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 Zing ciangah Topa pahtawi nading le Pasian nang hong laptoh nadingte sungah nang tuni-in nungta khol lecin, tuni a gensiatna khawng nang a dia tui kiattak lo. Tua ahih manin Paul in bang ci a, Philippi a lian 4 neu 4-na ah, khatvei kong ci hi, lungdam tawntung un, kong ci kik hi, lungdam unla, ci thuahthuah lai ing, lungdam ta un. Tua lai a at laitak pen thong a at ahi ve, thong sungah. A ci pumpi tungah sisan naisan dim, sikkhau kikhih, a khe zong kikhih, buancim lakah pi guk pi thum sungah kikoih. A mawhna khat zong om lo, a paukhelhna khat zong om lo, a ngaihsutna khat, a khelhna khat zong om lo. Jesu le lungdamna thu hanga midangte zong hi lo lai, a it pen, a deihsak pente hanga a tung hi lai. Tua hi leh Paul uh a dinga na cim uh tampi tak om ding, lungkim zawh lohna tampi tak om ding. Hi ta leh lungdam zawh loh nang a buk a bekin om ta leh, lungdam un kong cih teh lungdam un. Hong soi kik ing, lungdam un. Tua lai pen koi ciang tung hiam cih leh, sabuai hoih mahmah tungah mehlim meh-al tampi tak om a, supa kaden tunga, lupna tunga, luma a ihmu thei lo, an lim pen ne a, a lungdam thei lote kiang tua lai hong tung ta. Bang a cih leh, lungdam theih loh pen nadingah om napi-in, a lungdam thei lo, lungdam nading munah a omte kiang bang a man lai khak zo mawk hia? Amau a tunna uh nepe a tuampi khat ahi ve. Koi teng tung ahi a? Roma lian 8 a neu 18na i sim takte, amah pen Paradise a va pai ahi ve. Korin 12na, 13na, Paradise a va pai. Tu laitakah mi siangthote tawlngakna va tung maw? Vantung mite omna va mu. A mit mahmah tawh va mu. A khut mahmah tawh va lawh. A thupitna pen soiseih zang ngei vet lo ci. Nasia lua, tua teng a va tun tak ciang, Philippi a lian 3na, kei pen Benjamin behte, pilna lamah Gabriel i letthauhpa, upna lamah Farisai upna, i simmawh kei un aw, i lau vet lo kei, a ci bangbang del ahi ve amah maw. Ahi zong Paradise a va tun takteh a kam pan tuate peuhmah pai nawn lo. A thupi zaw mu ta aman. Ama dingah a muanhuai pen zaw mu ta. A manpha zaw mu ta ahih tak cianga leitunga a kisaktheihpih huai khempeuh pen bangzah ngaihsun hiam cih leh tua muna a ngah ding le leitunga a buaipih tak dingte tawi a teh khai tak ciang, hun zong piaktak lo lua cia a genna ah Kawl lai sung bangah masin kehtuh nga thim a dih cim. Hua tengah zing ciang hunah a ngah nading, a ngah ding vai khempeuh a ngah khak takteh tuni-a a va san khak ciang, tuni-a a tuah khak khempeuh le a manpha pente nangawn thu a sim lo ahi ve. Tua le amau foundation koi a om? Tuni-a amau kingah lo. Zing ciang hun sung amau tuni-a nungta uh ahi ve. Halleluiah. Topan mimal khat sim ngopih ciat ta hen. Amen. Zing ciangah Jesu i pahtawina le plan sungah nungta uh ahi ciangah tuni khuahun amau a dingah baihno taka zo uh ahi. A lai at teuh en leng, tulai hun bang hi peuhmah leh Facebook sungah lungkim lohna tengah banbana cial dingin amah inntual banga zang ding maw? Amau hih Lai Siangtho pen taksa gam pana nuntakna tawh i kihanthot hang i gen bek hi ding. Lungdam tawntung un cih pen a zaknop mahmah hanga a nepe, amau dinna nepe i tun kei le pen khapet kei ta le zong bei thei tuan lo ding. I gennop bang ai ta? AI seyohte le AI nipi niate mai-ah nang hong taipih ding pen Kha Siangtho hi ta. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih maninah tuni-a nang koi-ah palh nuam? Topa inn sung amaute kisuan uh a, Pasian huang sung amaute palh uh hi. Nang koi-ah palh nuam? Tuna, tuni takin na palnopna mun tel mahmah inla, tua khitteh na kipap nading mun thei pan ding na hi ve. Jeremiah 17, neu 5 le 6na, mite muangin mi hih theihna suangah Pasian kiang panin a lungsim a hei mi in hamsiatna ngah ding hi. Amaute pen sehnel gamah a po singkung, ci gamlaka a khang singno tawh kibang ding a ci. Sehnel gamah a po singkung tui ngah luaite ding geugau mai ding, keukei ding. Ci lakah a po singkung khang thei ngiat lo. Kum 10 phaten zong hi cia mai. Tua pen singkung i sep hi lo. Amah tuate kisuan ahih ciang. Ahi zong neu 7 le 8na ah, Topa muangin amah beel mite thupha ngah mi ahi hi. Amah pen gun kiangah kisuan singkung tawh kibang ding a, a teh vul lo ding a, maka hunin gah ding hi ci. Guahzuk lo hun awlmawh lo ding a, nisa zong aman awlmawh lo ding hi ci. Nisa le guahzu, tuate tawh mah buai lo, pahuan cini cini tawh mah buai lo. A khan huna khang ding, a pal huna pal ding, a gah huna gah ding. Bang hang? A kisuanna pen gun kiang tui om nai cianga a lulua mah gah ding, palh ding hi ci. A teel ding pen a kisuan a palh nading mun teel ding. Palh ding le paak ding le gah ding pen tua innah ama tungah piangsak ding. Tuni takin kei koi-ah palh nuam ka hiam? A thumvei nang dong hong gen leuleu ka hi. Nang koi-ah palh nuam? Tua pen tuni limtak lungngai inla, na phawk zawh nai kei zong tuzan thapai nente paupau inla, kei koi-ah palh nuam, kei koi-ah palh nuam, kei koi-ah palh nuam, kei koi-ah palh nuam ci inla, phonpiah chet na ngah dong gengen inla. Tuate na, tua tak ciang na mun lak nading dan thei pan ding na hi ve. Nungak khat in ah a puanlaih hong khek ahi ve. Letma 32 a puan ak pen, tua zawh kha khat takteh letma 42 hong silh. Tua kha khat khitteh letma 52 hong silh. Bang hang hiam cih leh ama khek nop a khek hi lo. A sunga nau khang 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 ahih ciang a khanna zah a kikhek khek ding. Na sunglam mi hong khanna zah, hihte pen ama thu a pai ve aw. Na kiangate hopih, na nau a khang ta hiam ci. Halleluiah. Halleluiah. Nang koi-ah palh nuam? Hih pen limtaka naute na i lungngaih ding nakpitakin hong deihsak ka hi ve. Na palh nang mun na tel ding. Tua ciangin nang na kipuah ding dan thei pan ding. Na palh nopna mun na tel tak ciangin na kisuan nading thei pan ding. Amen. Tutung Christmas dana ei lam pen kitang thei ngiat lo. Kaptawngten kap piak kap mawk ahih cianga. Tua hi leh December kha i nak nak le thum lo mite tawh kimuh ding thungetna ahih takteh tukum pen 18000 khamangthang i pa kiang puak ding cia ka ki-apna hi ve. Tua hi takteh Yangon tuak suk in ah Pasian thu khat vei bek zaw za ngei nai lote Yangon khuanaw lamah kualkual ah pai in ah, Huse ci a, Muse kuan ci zaw hi a, tuate kawm in ah a lomlom a Jesu tawh meiset kai ve ua. I nuntakna sungah ka phawk khat pen papi khat in bang gen hiam cih leh, "He sia ye, phaya taya do tu bare kue." Kithusiamsak la, "Tu bare kue." Tua Pasian khempeuh kibang hi a cih nak leh thei lo cihtaka thei lote cihna. Biakna khempeuh kibang hi a cih nak nak leh a picing hi lo. A mittaw cihtaka taw cihna hi. Pawlpi khempeuh kibang lele hong cih nak nak uh leh hihte in ah a nettara kici thei vet lo cih tel ding. Gentehna in ah niangtui lim mahmah, natzi lim mahmah, niangtui limna a tel taktak khat in ah tua a lim mahmah niangtui kei a om cih a tel khit nak leh sai tampi tak kantan zo ngam pan bek ahi. Tua masiah kantan lo eh. A tel kei na leh, aw, niangtui sai, sui la uan, ai, teng zong niangtui sai lel. Tuate niangtui sai tenah, ba caih le ci ding. Thu pawh. Thu pawh. Ba caih le, kha pawh. Kha pawh. Ba caih le, pawh sei. Pawh sei. A man bangmah tel lopi. A tel lo pa, a tel lo teng mah in, a tel lo teng hawm ding hi mawk hi. Tua ahih manin ama dinga a biakinn khawng tampi tak kan kul lo. Nungak khempeuh kibang cih na tel lai, na tel masiah nungak tampi takte kan zo lo ding na hi ve. Niangtui lim taktak tuah ma, tua teng bekah niangtui man hi cih na tel ciang bangteng nusia ding, bangteng sonsa ding, bangteng ah pai ding, tuate nang tel pan ding. Tun zong nang koi ah palh nuam? Tua na kidot kei leh na hun tampi tak na destiny tung hak mahmah ding na hi ve. Topa nang a ding hong koihsak nopna mun tung hak mahmah ding. Tung lo ding ci lo kai. Tung hak mahmah ding. Israel mite ni 40 a tun ding pen Lai Siangtho na en ve vua, Gamlak Vakna 11na. Topa Pasian in ni khat pen kum khat in laihsak a ci. Tua leh ni 40 pen bangzah suak ding? Kum 40, ni 40 sungah a tun ziau ding uh. Kum 40 tak zekai ve. A destiny uh tung hak, bang hang? Na kiangah te uh pi aw, bang hanga ci aw. Thei teh ci aw. Ua. Tuni kei koi ah palh nuam cih limtakin ah i tel ding thupi hi. Lim ngaihsut mahmah ni cih hong pulak nuam ing. Tua hi leh tunah limtaka nang hong kikhansuah mengmeng theih nadingin ah, nambat khatna phawkpak ding, nang hong kivawhna mun thei ding. Nang hong kivawhna mun. Lai Siangtho vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Job a lian 10, a neu 10na. Ka nu sungah kei nong khangsak hi. Ka pian nadingin ka pa tha na guan a, ka nu sungah kei nong khangsak hi. A cihnopna pen i nu le i pa i omna, i innkuan pen Pasian nang hong vawhna hi ve. Tua pen na palh nang mun hi lo. Nang hong kivawhna mangngilh lo ding. Nang hong kivawhna ah, tuna, kei bang lokho pana khang ka uh ciang, tun tua lokho teng in ah tua kong gen takteh bangteng mu zuaizuai pah ding hiam cih leh piukhen mu ding. Tua takteh, buhsuanna mun mu ding. Tua takteh anpal at nading le, khen ding teng amau na mu ta ding ahi ve, tua kong gen bekbek a. Ahi hangah tua ne pia tung ngei nai lote in ah si dektak mah mit ciate liangah na ngaih kul ding ahi. Buh i suan tak ciangah thakhat thu a kisuan lo. Ikah 10 ah buh suan ding hi leh, tua ikah 10 ah ikah 1 ciangah tangzat la ding hi leng, ikah 10 ah bangzah i lak kul ding ahi a? Ikah 1 ah tangzah hi leh ikah 10 ah tua zah lak nading a vawhna khat om ahi ve, suan hi lo, vawhna. Tua i vawhna pen, lo kawm neu khat kitel in ah, tua lo kawm sungah buhci kivawh ahi ve. Kivawh in ah tua tengah buhci kikoih. Lo kikho phitphet in ah i suan hun ding takteh tua buhci teng kibotkhia in, tua khit takteh kawm dangte kisuan ahi ve. Tua i suanna kawmah buhmin in palhkhia in ah, a tang tultul a i lakna pen pio ahi lo. Hih tengah a kisuanna ah pio khen ah buh ki-at cih bang om ngei lo. Tua ahih manin i pa inn, i nu inn, i piankhiatna, i innkuan pen Pasian in ei hong piona, ei hong patkhiatna, ei hong piansakna mun ahih manin ah i pa a hauh le hauh lo zong phamawh nai lo. Na innkuante, beh thupi, beh thupi lo, tua zong thupi lo. Note in background nei, nei lo, tua zong thupi lo. Nang a ci na suah limlim a hong kipiona pen i pa inn hi zaw. Tua ahih manin na pa pil le hai tungah thanem lo ding zong kiphasak lo ding. Tu laitakah leitungah a minthang mahmah mopawi khat om ei ve. I sanggam India. I naute hi ei India te maw. Ei 48 a lo la i lak khit amau 49 la pan uh hi ei. Amau sa ei kum khat ham zaw. Na naute. Pre-wedding. A kiteng taktak hi nai lo. Pre-wedding. A bawl bekbek pen ni thum bawl. A budget uh pen dollar tan 150. Tan 150. Pek khat 3000 bekin tuat leh teh, tua tawh khangsak leh teh. Tua zah tawh pre-wedding bawl. A taktak bang, ni bangzah bawl, e tawh men ni sagih a bawl kul di ve. Tua pa in ah, bang gen nem cia, zi neipa pen gol mahmah hi ve maw. A pa pen ei Asia gamah a hau pen ahi ve. Kei, mi pawlkhat in ah an nek kidawm zo lo, kikem zo lo hong ci kha ding hi ci. Tuate hangin khasia keng zong mawhsak keng ci. Kei pen ka natna khat hanga siavuante in hong piak zatui in ah kei hong khangsak ci. Hih zah a, tophuai nawn lo hi taleng ka pa in ah kei hong nusia lo hi ci ahi ve. Ka pa pen sum sipuai business tawh buai mahmah ding hi taleh ka pa in ah tua sum le paite sanga kei hong pi bawl zaw hi ci. Ka pa'n kei hong nusiat loh mana kei hih cianga tung hing ci a gen mawk ahi ve. A pa kap ngeungeu ahi ve. Ka nu in ah kei hih cianga dingin hong tonpih hi ci. Kong gen nop pen i nu i pa tungah khasiat nang om lo. Na pa'n bangmah a nei kei zong nang mi kamsia lo. Piu khena a kipiupiu kamsia cih bang om lo. Cik ciang amah hih nang kilang ding a kisuan ciang. Tua ahih manin ah Pasian in nang hong piansakna mun pen mangngilh ngei lo ding, thupi ngaihsut ding, ahi zonga tua i environment pen hanga nang na buai lo ding thupi ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Na pa tung panin nang na luah ding gam na neih loh hang tua tawh kha kun kei a, kamsiatna la phuah kul lo. Na piu khe na i lam phawk ding. Halleluiah. Topa'n hopih ciat ta hen. A nihna ah, Paikhiatna lian 12 a neu 2na ah bang gen a hiam cih leh, tuni pen note adingin kha kipatna hi ding hi ci. Koi maw le simkhawm, aw, simkhawm ding ni khat ni thum. Tu kha in note adingin kum kipatna hi ding hi. Note adingin kum khat sungah a kha masa hi ding hi. A masa kipatna cih kammal pen thupi ahi ve. Israel mite pen hih ni lian pen Egypt ah kum 430 a cin ni. Kum 430 nei khin ta, kum 400 val amau zang khin ta. Hi napi in ah Pasian in tua 400 valte ni le kha tuatsak lo. Tua panin a pusuah ding ni uh pen ni khat ci pan mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A gennopna pen bang a, i nu le i pa i innkuan pen i kipiuna. A nihna ah Jesu tawh na kimuh ma dinmun khempeuh zong na piukhen. Na gum ngah ma khempeuh zong na piukhen. Na Egypt bahuah khempeuh zong na piukhen a ngaihsun ding. Amen. Tua le gupna na ngah khit takteh tua piukhen ngai a na kah loh ding thupi ahi. Wow. Halleluiah. Na kiangate hopih aw. Lawm na nak lai mah hi a ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh i tengah Thuhilh, Thukhente a lian 6 neu 15na a bang gen a hiam cih leh i tengah ka pia kha hiam ah. Hong sim ning ei. Tua ciangin Gideon in ama kiangah kong thum hi. Topa aw, Israelte bangci hotkhiat zawh ding ka hi hiam? En in, Manasseh minam sungah keima beh pen a hat lo pente beh ka hi uh a, ka innkuan sungah zong a neu pente sungah a gina lo pen ka hi hi, ci. Gideon in ah hih kammal a zat na pen koi teng hiam cih leh a pa i innsung. Koi teng ai ta? A pa i nepe sungah. Ko innkuan pen Manasseh beh, Manasseh namte ka hi uh a, tuate lakah zong a zawng penpen ka hi uh hi ci. Beh lakah, tua zawng penpente lakah ko innkuan pen a neu penpen, a thanem penpen hi uh ci. A thanem penpen innkuan sung nangawnah kei pen a neu pen, a gina lo pen ka hi hi ci. Hih kammal hong genkhiatna i mun pen a kivawhna piukhen. Topan a hopih ciat ta hen. Halleluiah. Ahi zongin Gideon a kisuankhiat a kipan a kammalte kibang nawn lo. Kibang nawn lo. Maikha a lian 5 a neu 2na ah, Bethlehem aw, nang in ah Judah gamte lakah khuaneu khuagina lo na hi hi, ci mawk hi. Ahi zong nang sung panin gumpa khat piang ding hi ci. Tua pen Mate a lian 2 a neu 5, 6 i sim takteh, Judah gam aw, Bethlehem aw, nang pen Judah gamte lakah khuaneu khuagina lo na hi kei hi ci leuleu. A bang hangah khuaneu khuagina lo hi teh ci, tun hi kei teh ci leuleu hi a. A nepe kibang lo. Maikha lian 5na Topa Jesu piang nai lo. Mate lian 2na Jesu suak khin ta. Topa Jesu a suah khit le a suah ma a nepe kibang lo ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i piankhiatna hong kipiuna munah, kei pen a neu pen, kei pen a gina lo pen, ko pen, ko behte pen, a tuaci pen, a tuaci pen, a tuaci pen, cih detna mun pen koi teng hiam cih leh i Egypt ahi ve. Jordan gun a kan khit uh ciangin Gilgal tungah ci. Gilgal ciangin Joshua tungah Topa thu hong tung bangin Israel mi khempeuh a vun ki-at thak kik a ci. Pasian in tua vun at lian leh sehnel gam sungah a piak an khawl in ah Kanaan an thak pia hi ci. Tua ni in ah Egypt maizumna khempeuh amau tung pan beisak a ci. Halleluiah. Bang hiam cih leh Egypt pan a hong pusuak mi khempeuh khat zong om nawn lo hi ci tua. Tua vun ki-atte pen Egypt native te pah lo. Egypt ah a piang mi pah vet lo. Egypt pan a pusuak khit ciang vua gam sunga lampai kawmkawm a exercise bawl kawma a piangte uh ahi ve amau pen. Tua hi ciah amau sungah negative a kici om vet lo. Om ngiat lo. Tuni ei mite bang pen kha i muh takte ua Topa na khut ma hoih lua i cih ding sangsik a, kha hong kia hong kia aw na koi lai na tat ci ta lawmlawm. Ahi hanga kiatna mun a kibang lo, palhna mun a kibang lo. I sanggam mikangte naupangte nangawnin kha muh tak ciang kei kah ding ci maw? Bang tawh kah ding? Dong thei kei ta leng zong kei kha tung kah ding ci maw? En bel hong kia hong kia, a khukbuh bang tat sak sak. Bang i kisuanna kibang lo ve. Tua hangah i palhdan kibang lo. I sanggam mikangte pen amau tua lauh theihna negative phual khong amau kisuan lo ahih ciang, tua engine peuhmah amau suan nei lo. Sangmangte i gam ah hong pai lai uh, 1899 hong pai lai, Falam pana pai in ah Falam lei a kahto, a kahto uh le ci, nitak khuamial ta maw? Lalcin, tua lai Lalcin bek om. Hihte masi bu no. Lalcin tawh paito liatliat pen, sangmangte i mai-ah naupangno khat tai ci ahi ve. Naupangno khat tai, aman zong, "Hey, baby, hong na ngak ko, tonkhawm ni ei," ci hi ci. Tua leh a naupang pen khawl lian ci. A khawl lian tak ciangah sangmangpa tua naupang delh a pai in ah a kiang a tun takte tua naupang pen Vanzi khol a na sang mahmah in ah, a pumpi tung mul dim kei na san pia sang ahih cianga, tua sangmangpa in ah, "Eh, Zomite gol sia lim a te," ci-in ah kimkot kei in vel kei ci ahi ve. Vel kei ci. Zomite hi leh ekteh liang a thal tukin si ding hi le zen lai. Amau lau a cih limlim nei lo. I paldan kibang lo hi. A kisuanna mun kibang lo hi ciang. Inn khat kizuak. Inn kizuak. Bang hanga inn kizuak hiam? A man ol mahmah, bang hanga zuak uh hiam ci a kan uh leh sikha om ci. Kua'n man deih vet lo. Ama ngeina sangah a zah 50 a niam zaw kizuak. Sanggam Mikangte'n ah, okay. Nga kangkawng de ci liang. Mikang pau a. Manlang taka lei lian. A lawmte'n ah, bang hanga tua sikha omna lei nei hiam ci leh, sum tampi ngah ding hiang ci ziau mah. A bang ciang ngah ding maw? Niangtui na sai zongah niangtui sai ngam ding kua om ding maw? Lawmte'n lei ziau sa choh bawl. Lawmpan zing ciangah signboard khat suang. Sikha a mu nuam khempeuh en thei. Et man nai khat teng nga. Mi na lauh mahmah sikha mu nuam tek uh ahih cianga. Ticket pen online pana kat ziahziah. Pai nai khat teng nga tawh sikha en dinga pusuak. Nai khat a cin ciang pusuak lel in ah, sikha na mu hia a ci ngam zong om tuan lo. Mu a ci zong om lo, mu kei ung a ci zong om lo. Bang hang hiam cih leh a lut limlim a ma lau khin ta ahih cianga. Eite pen tua sikha omna khong kideih kei ci, lawmte'n sumzonna nei ziau. Muhdan kibang lo, palhdan kibang lo. Na kiangah te hopih hong phawk lua ing ci. Ei pen a ging khempeuh ah, a ging khempeuh ah, a ging dandan a action lak maw? Pasian hih theihna cikte nang kiang pan kilang mawk ding. Hua Tahan ah lawmte'n a sai zuak. Vaimim cim kingah ci. Kal thum kuang khat zong kilei lo. Sai sai kisum dikdek lelei ci. A sai zuak. Kei zong lawmte khat kiangah, ei pastor liangin tua i zuak ding lem lo maw? Tua ciang khangnote khat suak hua, hua va lei vo ci. Sia aw, kal thum khat zong khawng lo. Sum zian tak kei ci. Ken tuang dong lo. Pai va lei. Sia aw, sum ve ni aw, hih kong dot tua i kei ve aw, pai vengmeng la va lei. Tua tak ciang amah zong lungkim lo pipi a va lei. Hong tun takte kei zong, hua, pai suk in la. Zolun a signboard atsak o. Sabuti yadi ci ziau o. Man sabuti yadi. Suang. Nai khat sung bekbek a kal thum sang a tamzaw sum lut ziahziah, mi nek pian e. A vaimim la kibang lo. A kibang veve. A tutphah zong kibang. A inn zong kibang. Na kiangah te hopih o. Khantohna pen na muhna om hi ci o. Halleluiah. Halleluiah. Mi pawlkhat in a et tak cianga a omsa bekbek en maw? A om lai dingte mu thei leh tua thupi ahi ve. Tulaitak company ten a leilei pen bang a hiam cih idea a lei uh hi bek ahi ve. Leivui le leivui tok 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 ding in ah, tua khit takte, na tawh khit takte, tua meisah tangte phut liliai dingin phuhsa zuak lel ding e. Tua khit tak cianga na sai a koih liliai dingin ah, birthday mi yong di ci lel le teh. Tua lawmte birthday sa na nga pen a handmade ai cia kideih zaw di lai ai ve. Tua le birthday neite na nang meisa tang nan tun lilia hi tai cianga. Meisa tawh ahi le ci ding. Lawmte nuamsa lo ding, nang sum ngah ding lel tak nai. Mi i lei pen idea. A omsa bekbek. Inn na lei le zong kuan man inn a omsa khawng ken ngei lo. Nang tua siang tua sungah bang omsak nuam, tua tawh kilei ahi ve. Amen. Amen. Tu laitaka khuahun khawng a mu nuam pawlkhat i vaihawm hi lel ahi ve. Amah vaihawm ve, amah a muh nop pen amah a mu ding hi na. Nang a dia na muh ding thupi ahi ve. Amen. Na kiangah te hopih o, kei zong kei a din khuahun bawl ning ci o. Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Thuhilhsia lian 11 neu 3na ah meite tui tawh a kidim ciangin guah in a zu hi ci. Guah zusak ve. Mei bekbek paupih lo ding. Mei bekbek tawh buai lo ding. Tui tawh hel ziau, guah zusak. Ei ziau. Tuni pen a mei tawh buai, vom nia nua den kei, ni la tang lo cici mawk. Halleluiah. Na kiangah te hopih o. Nidang bang hi leh bel sai hong hak mah ni ta ci o. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang koi ah palh nuam? I tun nang le i kisuan nang pen nakpi taka thupi ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sungah i et takteh i minam zong i palh nang mun hi lo. I innkuan, tua khit takteh i Egypt nuntak dan, i nu Egypt nuntak hun, i minam. Zomi ah i pianna, Mikang ah i suahna, tuate zong kipiona hi. Zomi ka hih manin kei khang lo ding cih bang om lo. Mikang ka hih manin a kei khang ding tua bang om lo. Kisai lo, tuate kipiukhia, piukhia na hi ve. Tua hi leh Lai Siangtho sungah Gareb i cih pa pen Kanaan gam vilna ah, thaulanzite a kisawlna ah va pai-a Kanaan i nopna teng va ciamsak a, leitang sikah lawngah a va etsakna ah Judah kumpi nam ahi, kumpi namte piankhiatna Judah behte sungah a makaipi dinga Gareb kiguang ahi ve. Gareb i cih pen Judah ahi loh mah banga Israel zong hi lo amah pen. Gareb pen Esau suan ahih ciangah Gentile ahi ve. Israel i cih pen Esau i tap sanggampa Jacob pan hong piang bek. Amah pen Purinian mi, Esau pen Purinian mi hi lo. Tua ahih manin Gareb pen Esau suan ahih ciang amah peuhmah Israel hi lo, Judah nam zong ui lo hi. Hi thei lo ding hi ta leh bang hanga amah kumpi namte i makaipipa suak hiam? A kisuanna in sai ahi ve. Halleluiah. Amah pen Israelte hi kei ta leh Israelte sungah galkap a lut ahi ve. Israelte biak Pasian pen a Israelte sanga pom zaw ahi ve aman. Halleluiah. A Israelte sanga a Pasian uh liansak zaw ahi ve. Tua ahih manin tua Pasian a dinga amah kisuan ahih ciangah Topa in amah palkhiasak ahi ve. A ngah ngei lo ding, a neih ngei lo ding nepe sungah amah bang tung, tua mun amah kisuan ahi ve. Tuni nang koi ah palh nuam? Amen. Amen. Lai Siangtho sim un, thu ngen un i kicih cih hanga khatvei kan sim suak lo ding na hi ve nang. Bang hang? Na palh nading mun zong na teel theih nai lopi. Na kisuan nang nang cik te thei ding. Tua ahih manin ah kei koi ah palh nuam? Tua pen thu um mite in i kidot ding hi guai. Na deih loh khawng gengen lo ding. Na ut loh khawng zong ngaihsunsun lo ding. Hui, lau, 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 lau. A samsam nai ve tua. Topa'n hopih ciat ta hen. A nihna ah, na palhnopna munah kisuan ding. Bang ai ta? Na palhnopna munah kisuan in. Late 92:13na khat nih thum. Topa inn sungah amaute kisuan a, i Pasian huang sungah amaute a pal hi. Topan mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Amen. Bang hanga Pasian huang sungah amaute pal, inn sungah a kisuan man? Huang sung i cih pen gahkhiatna, palhkhiatna, lawhcinna, etlawmna, namtuina mun, limtaka kipuahpuah, kizunzunna pen a neipa huang sungah. Gam sungah a om ngalte pen en gamvok ci loin ngal ci se ve, a taktak i sanggam Kawlte a mah na ve mau, tawuat ci ziau. Ngal kong ci lo ai ve mau, tawuat. Bang hiam cih leh ei uat om ai cianga. En ina i khawi i vokte pen gawlbawlsak siset ina, amah pen lumpingpeng ina. A citak lua mahmah inntekte bangin a vok a na piak ding pen mei tawh gas tawh satsuah seuseu ina. Ngai o kawng khawng sawh zawzen in. Tua pen a vok pia ina. A vok a nek kawmkawm a zutzut ina, khango bawi, khango, khango, khango. A gilvahte lumin pawlkhat bangin cassette khat honsak lai-in. A khanlawh tak ciang a dangtak ahih ciang a vok hong awng leuleu in, tuidu, tuidu ci. Tua takte inntekte hoih lua mahmah ahih ciang pai ina, tui hong buak ina. Tawm namsia pian ahih cianga limtaka sil leuleu in. Inn a a kikhawi, a nei a om inn vokte pen, kan note, mite in cilphih ding, mite in vua ding cih thadah, gal et nangawn ah a muh loh ding vua ki-um ahi ve. Thumang lo a kimawlmawl kipeipei ina, a awng vang a khe hek kha. A topa hong pai ina, kimawlmawl dah ve ci peuhmah lo. Siavuante manlang taka samziau in, doctor pa manlang tak o, ka vok a khe na ei. Doctor teng pai ina, vok khe bawl zin. A gilvah nang, a cidam nang khempeuh a neite in tavuan lai ve. Tua pen inn sunga om vokte, thukhat in gen ni ci leng, a neite i sunga a kisuante uh ahi ve. Ahi hanga gam sunga a om vokte a nei om lo. An kam khat a ngah nadinga sunsa pai. An zong zawh pai laitaka a nung pana dung ci lian. A khe kha lian, na e, na e. Tai kei, sisan naisan kei ziazia. Kua doctor, kua siavuan om lo. Kah beh lailai. A koh nading om lo, a tut nading om lo. A si, a si kiakiate a khawlsak ding om lo. Bang hang? A nei om lo. A kisuan nan sai ahi ve. Nang koi a kisuan? Na palh nopna munah kisuan ding. Halleluiah. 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 Topan mimal khat sim ngopih ciat ta hen. Amen. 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 Israel tangthu sungah a minthang mahmah khat om ahi ve. Jeremiah 22na i sim takteh, a si Josiah hangin kap kei unla, ama pian nang ciah kik nawn lo ding Shallum adingin kap zaw un ci. A sipa hanga kap lo ding, a pianna hong ciah kik nawn lo galte mat Shallum adingin kap un ci-in Pasian in kah nang le kah loh nang nangawn hilh ahi ve. Josiah i cih pen kum 8 a phaka kumpi a suak. A pa, a pu, Judah kumpite lakah a siahuai penpen kumpite uh ahi ve. Biakinn siangtho sungah vantunga om ni Pasian, kha Pasian, aksi Pasian khempeuh a biakinn sungah bawltawm a, Pasian innpi ninsaka Kha Siangtho a dahsak mahmah pu le pate i suan khat ahi ve amah pen. A mi khempeuh Pasian kiang pana gamlapi tak a taipih kumpi gina lo pente. Tua hileh a khang thumna Josiah naupangno pen a khang thumna ciangin ah amah mangthang semsem ding le kilawm napi in A Josiah bilbel hong pian takteh, a pa, a pu in la Pasian awlmawh lo, a pa in la Pasian awlmawh lo ci leng, amau peuhmah in Pasian a panta het lo ding hi taleh, Josiah in ah a pa le a pu in panta lo, a nu le a pi in panta ta kei leh, aman khensat ahi ve. Ko Israel-te i Pasian bek ka bia ding hi ci. Halleluiah. Amau hun lai-ah kamsang Zephaniah bek om ahi ve. Tua kamsangpa nangawn kumpite in langdo ziahziah a, mipi laih tampi tak tawh a galbawl pah uh ahi ve. Kuaman a thu a ngaih loh laitaka naupangno si Josiah in ah Pasian mipa tawh thu kikumin Topa bek biak dingin aman khensat a. Tua hi leh a pa in bangtan vei sat ding a, a nu in bangtan vei an ngolh ding a, a pi in ah bangtan vei amah thuhilh ding a, nang na ko biak loh teng na biak nang pa teltul bangtan vei aman tuak ding a. Bangbang hi taleh Josiah in ah van le lei a bawl a nungta Pasian, Abraham, Isaac, Jacob te Pasian bek ka mah ka bia ding hi ci a khensat i kai ve. Amah koi a kisuan? Pasian a kisuan ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Topa Pasian in amah palhkhiasak. Kum 8 a phak ciang kumpi suaksak. Kumpi a suah lian nak leh, a suah lian ciang, a pa i mipilte, a pu i mipilte om timtam taleh, Topa in amah nakpi takin beitei in ompih ahih tak ciang, kum 8 naupangpa in a gama thuneihna khempeuh luan mu zo hi ci. Dawi biakna man lo khempeuh susia. A gam mi khempeuh Pasian kiangah ciahpih kik. Kum 8 i pan. Tua ahih manin Josiah in i pa kiang a zuat takteh, Pasian in a mite kiang ama hangin kap kei un ci. Lungdamhuai zaw thute note bek hi lo, kei mahmah lungdam nading zong aman bawl hi ci. Ahi zongin na kah nading uh pen Shalom adingin kap uh. A pianna mun hong tung kik nawn lo ding galte kaih ci. Thu-um mi khat i pa kiang a tun leh i masuan ahih cianga, tuni-in bel ei kap loh ding ci mawk leng, i nepe kibang kei mawk leng telkhial pah ding na uh ciang, Pasian i aw za nawn loh lianga kikhasiat bawl pen khiatna om lo. I kahkah ding, antanga i thumthum ding pen a pianna mun Topa kiang hong tung kik nawn loh ding, Satan i khut sung a tungsa mite a dia kapa thu ngenngen ding hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Mawtaw khat ngah nadinga antang lo ding, kha tampi tak i pa kiang hong ciah kik nading antanga thu ngen ding hi. Amen. Topa in hong hopih ciat ta hen. Tua ahih manin Pasian in a pahtak mahmah mipa Josiah. Bang hangin Josiah in ah naupang neu ciuciau nangawn gambup khat lumlet dinga Topa Pasian amah koih, amah Pasian ah kisuan. Tuni na kisuanna mun ah nang pal ding. Timote nihna lian 2 neu 20, 21na i vekin simkhawm ni na, hih tungtawn in ah decision bawl ding hi teh. I vekin khat, nih, thum. Inn lian mahmah sungah kham le ngun nate bek a om kei hi. Singna le leinate zong a om. Tua nate lakah kimkhat minthan nadinga a om hi. Kimkhatte minthan loh nadinga a om hi. Tua ahih ciangin tua nate tawh ama pumpi a siangthosak mi in minthanna, sianthona, inn neipa zat dinga kilawmna, nasepna pha pawl khempeuh ah a dinga a suak ding ahi hi. Topa in hong hopih ciat ta hen. Hih pen ZIV ai tam maw? Bang version ZIV maw? Okay. Hih tengah a tomin gen leng, innpi khat sungah beel nam li om hi ci. Kham beel, ngun beel, sing beel, tuate bang ai ta? Lei beel. Nam bangzah? Nam li om hi ci. Tua teng li pen a nam a kibat loh hanga tua innpi neipa in ah limtakah a zat dingin koih hi ci. A zat nang nam nih om a, tua a zat nang pen bang a hiam cih leh pawlkhatte a thupi diaka zat ding ci. Pawlkhatte pen a thupi lo nisima zat ding om hi ci. Hong gen kik ning ei, nam bangzah zat theih nading ci ai ta. Nam nih, nam khatna pen a thupi diaka zat ding, pawlkhatte pen a thupi lo nisima zat dingin ah om hi ci. Tua hi leh nam kibang lo hi ta leh a zat, kizat theihna a khuan hi ci, nam nih nei uh. A thupi diaka zat ding, thupi diak lo a zat ding. Tua a zat nang mun pen inntekpa'n teel nawn lo in ah, a belte teelsak ahi ve. A belte teelsak ahih ciangin hih tengah, tua ahih ciangin tua nate tawh ama pumpi a siangthosak mi in minthanna, sianthona, inn neipa zat dinga kilawmna, nasep pha pawl khempeuh a bawl dingin amah a ki-ap ahi hi ci. Hih tengah khambeel ahih manin a manpha pen ahih ciangin thupi diakin zang ni in, leibeel pen manpha lo zaw ahih takteh a nengnenga zang ni ci-a inntekpa'n geel lo hi ci. Hih teng li amau a dingin a chance pi khat koih a, kuate aman a thupi diakna munah zang hiam cih leh a tunga thute pelin ci pah. Amah le amah kisiangthosakte pen a thupi diaka zat dingin inn neipa tungah a ki-ap mi ahih manin a thupi diaka kizang ding hi ci. Eite khempeuh i mun i nam kibang kei kha ding hi. Ahi zongin Jesu sisan hanga Pasian minthan mahmah nadinga zat cingin Topa'n eite hong koih khin ta hi. Halleluiah. Kham le lei kibang lo kha ding hi. Kham pen a nei mahmah hi ding, a pil mahmah hi ding, quality mi mahmah hi ding. Lei tawh kibawl belte pen zong pil khol lo ding, zong nei khol lo ding hi. Amau hihna kibang lo ding hi ta leh zat nang tawh kisai pen a Topa i zat theih dinga a ki-apte, a cinopna a kisuante ahi ve. Amah koi-ah kisuan, tua a kisuanna tungtawna a Topa in ah palhkhiasak ding hi. Khambeel ahih manin amah a Topa inn sungah a kisuan tuan kei leh Topa in tua pen free choice pia hi ci. Hih Lai Siangtho in ah tuni eiteng hong piaknop message in, nang koi-ah kisuan na hiam? Halleluiah. Halleluiah. Nang koi-ah kisuan na hiam? Tua in ah i maban ding hong sai ding ahi hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. Amen. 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 Pasian vantungmi in ah Elijah kiangah gen hi. Elijah, tho inla an ne in ci. An nesak. A den tak ciangah lum leuleu. Vantungmi tung leuleu. Elijah, tho inla an ne in ci. Elijah in ah a lungsim sungah a bangci dendon a ihmut suak a cih leh vantungmi in ah na maban ding lian lua ahih manin an ne in ci. Bang dinga an nesak? A maban ding lian lua. A next step ding lian lua. A masuan dingte thupi lua, vai thupi lua nei ahih manin tho a an nesak ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Mi khat i kithawina limtakin en leteh a maban ding kithei ahi ve. Limtaka hong kithawi khat pen masuan khat a nei ve man. Muksanza thuap thum khawng kizut ta. Ta powder tawh, sa Vaseline tawh, sa nuan muk tawh hong kinuh naknak leh tangval kician khat tawh kimu ding hi ta hi ve. Ahi zongah hong tho in a kam zong khuah mel lo, sam zong hian mel lo a hong pusuah nak leh amah pen nin bung lama pai ding hi ta hi ve. Inn phiat ding hi maw? Nang na kisuanna thupi hi. Elijah bang hanga phonga an nesak? A maban lian lua. Bang hanga nang mite nai kuakua ta tho a, Ka den tungah tawdawk lianga ma kihei hei hiam, maban lian nei lo e. Nang na ihmut suak ta leh tho teitei a khuk dina bang thu ngen tangtang na maban lian luai man ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Bang hanga nang tel zo kei ta lecin Lai Siangtho bang sim ngaungau masuan lian na neih man ahi ve. Halleluiah. Bang hanga amah ana thu an kinesak a hiam cih leh maban lianpi a neih man ahi ve. Na kisuanna munah palh ding na hi ve. Tua ahih man i lai-ah palh theih nang munah kisuansak ahi ve. Tunin thu mite in ah nang na palh nading mun na tel ding thupi ahi. Tel pah ding tun. Ka sungah hong suak kei, Lai Siangtho sim ding suak vet kei. Na kisuan nang pen hi nawn lo e. Ka thunget ding zong ka sungah suak kei, nu sawm uh ngah vet keng. Ci maw? I nu tawh i pa tawh i kiho ding pen nu sawm uh kul maw le? Na it mahmah na lawmpa na hopih ding, na sungah sawlna om lo ahih takte hopih lo cih bang om ngei maw? Kisawl kei ta leh kiho kei ning ci ta zong a, na khut thak kei a fung pen a lawng kei ve teh. I pa kiang tung leng i sep ding om lo. Pa hoih luate a kicici ding hi na. Nai khat nangawn leitungah i pa tawh a kithuah zo lote bel vantung gam bel ut het lo lel ding uh hi e maw. Na kiangate hopih hong phawk lua ing ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian in nang hong ana ding khop a i kizop ding thupi ahi maw? Amen. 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 Vantung mite hong pai Sodom le Gomorrah a hal dinga hong tun lian le Abraham in ah, no bang vai hong pai na hi vua cih leh Sodom le Gomorrah hal ding e, bang e, pai, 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 pai. Hia, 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 hia. Sui kawngah niangtui sai va ne phot ni ci. Niangtui sai tutpih. Bang deih na hi vua ci, ceu plata vai kha. Na vai taktak uh bang e. Sodom le Gomorrah gina lo luai tak cianga kat le meikong tawh hal ding ang pai ta hi ung ci. Mang mah. Hal lo ding. No a koi pana ang pai, tunglam pana a thet luat daw minute tawh ang pai suk hi ung ei ci. A thet luat daw pana ang pai no le Lai Siangtho theih lo maw no? Midik khat hanga tua khuapi kihu ding cihte theih lo maw? Ezekiel sungah upadi pohmate no theih lo maw? A cih le vantung mite tang thei nawn. I pa kiangah pai leuleu. Pa Abraham in ah hal lo ding ci mawk ve a cih leh Pasian, lawmpa na hal lo ding a cih leh nial nawn kei vo ci zia. A thet luat daw meeting teng khempeuh a mawkna suak hiau. Bang lawh mawk dih ko la meeting khin uh nga a cih leh. Tua leh mi 50, midik, mi siangtho 50 om leh hal lo ding. 40, 30, 20, 10. Khat khit khat ta kong sian kauh ziahziah vantung mite. 10 nangawn a om loh tak cianga tua hi leh lah ci mai ve vua mate. A cih cianga a thet luat dawte nangawn a tang ngam pan hi zi ni. Abraham tua zah a ana pen Pasian ahi ve. Tua ding khop a Pa tawh na kisuan ding thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Abraham in ah Pasian mai-ah a din ngeina munah ding a ci amah pen. Kisuan tangtang ahih cianga i Pa tawh kinak zin ni lua ahih cianga i Pa in ah a thet luat dawte in meeting minute ban nia tawh hong pai kei te leh Abraham a pau nak leh tang nawn lo hi au. Topan tua zah in nang hong ana ta hen. Halleluiah. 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 Khatvei i pa heh lua, pawnglawng vel sang pai khat. Mosi kiangah, Mosi, ka mite cimtak lua mahmah ing. A vekpi in ah sat mai khin ning in ah, Abraham tungah ka kamciam khempeuh nang le na suan panin piangsak ning in ah, amau teng khempeuh hemkhia ning. A cih leh Moses in ah, oi, Topa, na khol lo, na khol lo, tui dawn phot o, tui dawn phot o. Na heh ciangin thu khensat ken kong ci zel ve leh. I pa pen tuihai khat pia. Tua ciah i pan tuihai khat dawn in a valh lian tak ciangah a hehna tawmkam. Tua takteh Moses in Pasian counseling zen ahi. Egypt panin ah Khanaan kong paipih ding. Egypt ah nuntakna na zon uh teh na kheu tawh tui tawi in ah nuntakna na zong uh a, Khanaan ciangin ah van pan tui hong buak ding. Bawngnawi le khuaizu sungah na kimawl ding uh a, na kisil ding uh a, puan na sawp ding uh a, na puan sawp kawmkawm uh a, a phuan teng hekkhia dingin ah na duh le ciam ding. Tua zah nuamna munah, kupai munah hong puak ning a ci nangmah hi ve cin. Tua pen na mite bek hi lo, Faro a kipanin a gam mi khempeuh in za a thei a, tua Egypt mi pawlkhat zong tuni-ah tua lunggulh a hih mipite lakah om hi ven. Tun nang tua teng khempeuh van mai mawk lecin, huate in ah online ah na min siasak ding. Public a ten ding, Pasian in a mite Khanaan ah puak zo lo, biaktak lo ci ding uh hi. Online a dim mang ni teh. Tua hi takteh kilungduaisak, kilungduaisak. Heu, haipi dim khat dawn lai uh. A cih leh Topa pen Moses mai-ah ki-ap ci ahi. Tua hi leh lah hat nawn kei ning hi ci leuleu ahi maw? Tua zah a Pasian tawh zingvai nitak pai a hawm thei ding Pasian nang hong deih ahi ve. Halleluiah. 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 Kawlgam ka susia ning ei a kicih lian takteh, oi, hua tengah ka nasempa Mungno i khual nai na hih nai kei vua. A na cihcih man hi kei leh man ding ngai. Na kiangate hopih o, kei hong kikhual mana tu ciang dong a naknak lai hi teh ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tua hi leh tun bang lawh ding? Hih tengah a manpha mahmah belte in ah kham ahih mana a thupi diak a kizang ding hi lo. Lei ahih mana a thupi lo a kizang ding hi lo, kizang ding hi lo. Kizang lo ding zong hi lo. Amau teng a teel pen ah pai ding. A gennopna pen a kisuanna munah Topa'n palhsak ding. Halleluiah. Ken bangmah thei keng, kei bangmah sem zo kei ning. No, kisai lo. Nang koi a kisuan? Tua thupi. Amen. Amen. Wow. Lai Siangtho mun khat sim ni. A thumna ah, tua ahih manin ah Pasian in nang hong suanna mun a ciah ding tun. Nuntak dan kisin ding, Topa'n nang hong suanna mun. Kolose lian 1, 12, 13na i vekpi in ah simkhawm dih ni. Khuavakna sungah a om uh mi siangthote luahna eite in zomin i luah theih nadingin hong bawlin khuamial vang pan eite hong hotkhiat khit ciangin a it a Tapa gam sungah hong tumsak Pa Pasian hehpihna ka phat uh hi. Topa'n hong hopih ciat ta hen. En vo, khuamial mahmahna sung pan nang hong lakhia a, khuavak mahmah sungah mi siangthote tawh gamluah khawm dingin eite hong bawl ci tengah pen version dangte ah na na en lecin hong bawl ci lo, hong cingsak ci. Kawl Lai Siangtho sung zong na en leucin hong cingsak ci. ZIV ah na na en leucin khuavak gam a mi siangthote tawh gamluah khawm dingin eite hong cingsak Pa tungah lungdamna ka ko uh hi. Hong cingsak. Hong cingsak cih kammal hong hawmsan pak nuam kei ve. Eite pen Topa Pasian in ah eite hong sang a, eite hong gup tak ciang a gina lopi pen a gina a hong sang in ah, nang a poi liliai khat pen, a poi a sanhuai het lopi pen, a poipi mah a sanhuai lo khat a hong sang in ah, nong pai lai-a nang ahi ci kei hi in ah, tua pi mah a nang pen tua banga hong koihsuak. Tua bang hi lo, tua bang hi lo. Sianu in ah lim la ngaih ciang a, tua le lom tawm, tawm vai ngaihsun bak sin uh. Pasian in ah nang hong a cing dinga hong bawl hi in ah, cing lopi a a cing a hong sang hi lo. Topa nang hong sang, Topa nang hong teel, Topa nang hong letkhan takteh hong bangcisak hiam cih leh hong cingsak pah hi ci. Halleluiah. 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 Gentehna in ah Gideon in ah den ah a innkuan sungah a om lai-in, kei pen Benjamin a gina lo pen Manasseh sung pan, Manasseh behte lak pan a, a zawngkhal pen, a zawngkhal pen innkuan sungah a neu pen, tua pen innkuan sungah ama i nepe i kampau zia hi. Ahi zongin ah Pasian vanmi a kiang hong tun takteh a thahat, a vanglian mipa aw, na galte na khut sungah kong pia hi, galkap mangpa hi teh ci ta. A pa inn sung pan kilakhia in Pasian i suan nading munah hong kisuan takteh a pumpi kikhel tai lo napi in ah a thahatpa, a vanglianpa, a ci theipa ah amah kibawl ta. Tuni-in mawh nei lo, mi gina lo pente in eite nidangin ah vai kinei ta leh Jesu Khazih hanga Pasian in ei hong pom takteh mawh nei mah hong koihkoih lai lo, hong koihkoih nawn lo. Mawh neite hi ngei ta leng, tun a mawh nei lo, sitbanna a nei lo, bangmah paubanna a nei lo ah eite hong cingsak. Halleluiah. Gentehna in ah a cing lopi mah hong koihkoih, hong telsiam a, a cing lopi mah hong koihkoih hi leh nang bangci ciang tung ding? Nisim na nuntakna pen khamuang ci bang ngei lo ding. Seh a nge den ding na hi. Gentehna in ah hih innpi sungah vai khat om ding ci ni. Hih inn sungah a lut nuam khempeuh lut thei. Khatna quality ding pen a lut dingte peuhmah pumpi tungah mapawn khat zong a nei lote hi ding. Kici ta. Lungsim hoih lohna a nei ngiat ngei lote hi ding. A thumna, teng 10000 pan a tungsiah a neite bek hi ding. Kici leh ei pen mapawn nei gige, kongcingpa pen i gang. Ahih ciangah i pumpi ah mapawn om, kongcingpa pen i gang, a quality ei mi zo lo, mi zo lo hi na piangin i gang hi mawk ahih ciangah bangbang hi zong gang aw, na le mu tawh hong lutsak lel ve, hong lutsak nuam lo ahih ciang i kinai man om ding hi a, gang zong hong ci nuam nawn keng. I cih ciangah hong ana ahih ciangah a cing lopi hong lutsak, gentehna ka genna hong lutsak. Aman a cing lopi a na hong lutsak teh bang suak ding? Kal thum na lut lian a khedap ngak nadingah second khat khedap koih man, second khat koih man teng 100 hong hi pah hen la, nai khat man bangzah tung ding? Na nin cin nawn lo khat. Na lut phei lian leh a kim khempeuh a, a dim khempeuh sette pen scan set vive. Mapawn khat zong a nei lote i lutna, om nading munah nang mapawn nei pen hong lut, hong lut mawk na hih takteh na paina khempeuh inn sung dim a mapawn teng dim ngai muai. Lungsim hoih lo a nei ngei lote bek i omna munah nang na lut lian ciangah tengah a maipung sunga teng khempeuh dawng ngeingai leh kua maizum ding? Nang na maizum ding ve. Tua tengah teek na tang thei dia? Teek tang thei lo ding na hi ve. Tua ahih manin ah mi siangthote tawh gamluah khawm a, vantung mite sangah i Pa mai-ah teektan zawhna lungsim i neih nadinga Pasian in a cing lopi a cinga hong koih hi lo in ah, Pasian in ei hong san ni-a kipan hong cingsak ahi ve. Halleluiah. Mapawn nei gige pen nei vet nawn lo hong bawl ziau. Amen. Lungsim gina lo a nei pen lungsim gina lo kici khempeuh beisak ziau in lungsim man hong guan. A cinga hong guan a cih pen tua hi ve. Tua ahih manin i Pa tawh na kiho takteh i Pa nang hong muh banga na pau theih ding thupi ahi ve. Amen. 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 Topa'n hopih ciat ta hen. Kum 7 sang a va kah a lawmpa hong ciah, a lawmnu in ah Vanleng kona na na dawn. Taxi tawh inn lam ciah. Nai 3 bang kihawl inn a tun nang. Lampi tawntung a lawmnu in ah, "E no, ka khedap e no. Na khoih loh luai ve, en ve ka khang khihte en ve, ka sam zong." A lawmpa tawldam lo ding ahi. Ama kisap nengneng a sak tuate. A lawmpa in ah tuate tawh a kibang lo. Vai tampi takte za nuam ahi. I u aw, nong dam hiam? Ken nang hong phawk ing. A tuen zong a khana na lungtai ziyate aman za nuam ahi ve. Ka khecin za zong om nawn loin maw, ka muksan ina. Tua banga Pasian i itna tuen zong khan i tun takte, kei pen bangmah hi lo, kei gina lo, kei pen poi mahmah, kei tua tuate kong i pan za nuam lo ahi ve. Nang manpha hong sak banga nang zong manpha na kisak ding, tua kammalte na zat theih ding thupi ahi ve. Halleluiah. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tua khit takte i tengah, a tapa gam sungah hong tumsakpa ci ahi ve maw, hong tumsakpa ci. Tapa gam sungah hong tun a ci. I tengah hong tun. Khuamial pana Pasian ei hong lakhia inah, i piokhen pana ei hong lakhia inah, koi ah hong suan hiam cih leh a tapa Jesu gam ah hong suan hi ci. Topan hopih ciat ta hen. Pasian in ei hong suanna mun pen koi teng hiam cih leh tapa Jesu gam ah hong suan. Jesu gam sungah hong suan. Jesu in nepe sungah hong kisuan. Pasian in ei hong suanna pen a cing lo mun ahi lo. Jesu sungah. Jesu kicinna sungah, ama vangliatna sungah, ama i picinna sungah, ama i lungchong muh sungah, kamsia cih a om lohna munah. Halleluiah. Tua mun pen ei hong kisuanna ahih manin ah, tuni dinmun bangci lak ding? Nang hong kisuanna telta na hih leh tua mun ah om banga nang mu thei ding. Tua pen thupi ahi ve. Ta inn hoih mahmah sungah na om khit teh, tua ta inn pen deu buk dan a na gengen mawk leh na ni deng kici ding. Nang Pasian tapa gam sungah kisuan ciang, tapa gam sungah om kicinna banga nang na kampau theih ding thupi ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Thukhente lian 6 neu 12na i vekin simkhawm ni. A lem hiam, naute? Thukhente a lian 6 a neu 12na. Khat, nih, thum. Topan hopih ciat ta hen. Pasian i suanna munah Topan a muh bang, a thahat a vanglian mipa aw, tua bang lian mah hong kisuanna munah eite i kimuh theih ding thupi. Tua ni a kipanin Gideon in bang gen nawn ding, kei pen Manasseh-te, kei pen mi gina lo, kei pen a poi pen, a zawngkhal pen, tuate pen a nepe kibang nawn lo i ciah tuate gen lo ding. Hong koihna mun a bang lian a kimu thei ding. Hih pen kha gam sungah thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan hopih ciat ta hen. A nihna ah, James a lian 2 neu 12na, koi maw le simkhawm dih ni. Kong pia kha hiam aw? Khat, nih, thum. Upna in ama gamtatna tawh bawlpha khawm a, gamtat hoihna hangin upna a kicing hi ci-in na thei ta in. Topan hopih ciat ta hen. 22na, hia 12na zong na na sim leu cin, suahtakna thu mah zui-in thukhenna a thuak ding mi bangin thu genin gamta un ci. Suahtakna thu mah zui-in. Nang pen a suakta, a suakta mi khat tungah thu kikhen bang lianin zui unla, gamta unla, kampau un ci. Tua hileh tuni-a ei hong kisuanna mun koi teng cih kitheih khit takteh, tua mun bang lian mah ah eite tua nepe tawh kituak a i tat theih ding a thupi a gen nuam ahi ve. Topan hopih ciat ta hen. Gentehna en vo ia. Israel mite sungah Topa in ah khuamial mahmah ni thum tungsak ahi ve. Tua khuamial pen bangzah mial hiam cih leh kilawng thei hi ci. Tua kilawng thei khuamial pen Israel a lawmnu pen Israel-te, a lawmpa pen Egypt-te, a nupa vua a kilen liklek pen tua khuamial hong tun takteh Israel-te lam khuavak, Egypt lam khuamial in a lawmnu lam khuavak, a lawmpa lam khuamial mawk ahi ve. Mun khat hi napi in khuahun nih piang ahi ve. Tua hi leh khuahun nih piang ahih ciangah a lawmnu in bang gen ding ahi a? Khuamial thu gen ding a, khuavak thu gen ding ahi a? Khuamial hangah phun ding ahi a, khuavak hangah phun ding ahi a? Khuavak sungah mah i ciah khuavak bek gen ding ahi ve. Ahi zong a lawmpa in ah bang gen ding? Aman mial bekbek mu ahih ciangah, a mial bekbek lawng kha ahih ciangah, a mial gim bekbek za ahih ciangah, a gen ding, a tat ding dan khempeuh khuamial tawh kizom khempeuh amah pai ding ahi ve. San Tuipi a tun takteh Egypt-te in a nung a delh, a mai-ah San Tuipi in khak. Tua laitakah Topa Pasian a mai-ah vantungmi a nung a paisak in Egypt le Israel-te kikalah dingsak in. Tua vantungmi pen thakhat thu a khuahun nih piang ahi ve. Israel-te lam khuavak pia, vantungmi in khuavaksak. A vantungmi pen Israel-te lamah khuavak suak mawk ahi ve. A nunga om Egypt-te a dingah khuamial suak mawk. Tua ahih manin ah tua tawntung pen, tua zan thapai pen Egypt galkapte pen khuamial sungah buai-in a lengte uh khat le khat kitaih in ah khuamial sungah leng kitan tawh, sakol liam tawh, amau khutbai khebai tawh buai kei uh a. Ahi zong Israel mite leh khuavak sitset sungah San Tuipi kikhen laizanga lampi tawnin galkap uh hi ci. Mun khat bek ahi ve. I biakinn khat bek ahi ve. I tutna zong khat ahi ve. I sakla zong dawng khat hi in ah, i music zong timing khat hi in ah, cum khat hi in ah. Ahi hang nang ah kibang lo. Na khansa ciat kibang lo. Bang hang? I nepe kibang lo. Mandalay mi uh ahi a i zatkuat kibang lo. Tua ciangah thu-um mite limtakin ah na kithuah takteh, a kampau khawng na na ngai hi ciat lehteh, koi zatkuat a teng ci kithei ahi ve. I nepe a kibat kei nak leh khuamial nepe sung om khate pen khuamial tawh kisai la mang sa ding uh ahi ve maw. Khuamial tawh kisai kam mang pau ding. Sawlzawh thu hi peuhmah lo. Topa hoih hi cih thumvei cihpih leng ci dingin i biakinn a pusuak khit tak ciangah amah nepe kikhel tawn lo ahih ciangah, a vai lo hi mah ci lel ding uh ahi ve. Amau a dia na khempeuh pen haksa ding. A hang pen zatkuat kibang lo. Na kiangah te uh pio, i mi uh ne kibat hang zatkuat kibang kei cia. Halleluiah. Bang hangah tapidaw pawlkhatte na mi gen siasia nuam, pawlkhatte na tuate cimtak cihtak cimtak a luak suak kei. Bang a nepe kibang lo. Amen. Amen. Mun khat hi ta leh khuahun nih om ahi ve. Tua ahih manin ah tua mun i khuahun tawh kituak a i nuntak theih ding thupi hi. Isaiah 33 a neu 24na ah i vekin a simkhawm ni, khat, nih, thum. I gamah teng mite kuamah in ka cina ci nawn lo ding uh a, mawhna khempeuh kimaisak ding hi. Khatvei lai, i gamah teng Bang hangin cina cih kammal zang lo ei a? Bang hangin kammal ka cina ci lo ei a? Mawhna maisakna ngah uh. Tuate koi-a tengte ci a? I gama teng. Pasian i hong suanna munah a teng mite in a kam mahmah tawh zong ka cina ci ngoi lo ding uh hi ci. Bang hang? Amau nepe a cina om lo. Halleluiah. Amau sungah mawhsakna om lo. Topa in hopih ciat ta hen. Nang hong kisuanna munah na kampau thei ta hiam? Nang hong kisuanna munte i li thu tawh kituak na nungta thei hiam? Tua pen i nuntakna sungah pawlkhat in ah ka cidam zo, ka hau zo, leiba ka loh zo hi a cih pen a piota na awng ngong peuh sa mawk uh. Amau a nepe sungah gen uh hi lel lai. Halleluiah. Halleluiah. Kilawmsakna gen hi lo. Kenneth Copeland bang pen, "I am rich," ci mawk hi. Zingsang a thawhna le, "Kei mihaupa." Melhoihpa tho. American gam bup i tawhtang keima khut sungah om ci liauliau maw kai ve. Tua pen a kiangate in ah, i pa hai paupau ve aw. A dang khatte in ah, kiphasak mahmah ve aw. Amah a nepe sungah tuate bek om ahih ciang, ai lamte nepe sungah bang om? Tuate mah om ahih ciangah. Tua ahih manin ah, na la deih zong damdam hang kikhel ding ahi. Bang hang? Na nepe tawh kisai ahi ve. Na tunna kuam tawh kisai. Amen. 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 Na la saksakte zong ngai leteh, hoih, la hoih na sakte ngai in ah, a satate limtakin en kik leteh, na nepe tawh om ahi ve. Mite nong taisan hang. Tua nepe ahih ciang. I lawmten bang ci ei a? Ko khangto, ko cithei, ko maipha ngahte, ko milamdangte. Tua bek amau nepe sungah om kampau dan ahi ve. Halleluiah. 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 Topan mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin i nepe peuhmah sungah om banga nungta thei, tua nepe banga mu thei, tua mun banga kampau thei, tua mun i i nepe i pah uancin i kep ding thupi ahi ve. Pah uancin i kep ding thupi ahi maw? Gentehna, nang le i pa kikalah, no nih kikalah na pah uancin uh pen nang na kep kei le kuan kem ding? Late nambat 1 tang 1 pan tang 3na, migilote kiangah a tu lo mi, mi thusim lote tawh a kithuah lo mi, mi nuamsa i ci-in tuate hi a, sun le zanin ama thu a lungngaingai mi ahi. Hih kammalte in bang gen nuam? I pah uancin i kep ding dan a gen ahi ve. Amen. Migilote tawh nang kithuah ding, mi thusim lo i cih kuate, mi gen siasiate, tuate kiangah nang om mawk lecin, nang zong tua tengah tu lecin amau tawh kizom kha ding, nang i na pah uancin sia ding ahi ve. Kha Siangtho na kizopnate kisusia ding ahi ve. Kha Siangtho na kizopnate tat ding ahi ve. Na theih loh kala keu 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 ding. Bang hang? Nang tui hong kibuah nading mun om lo na hi ciang. Tua ahih manin ah, hih thu nong tel leh mi pawlkhat in nang mi kiphasak hong sa kha ding uh ahi ve. Nang kiphasak hi lo. Bang hang? Mi khempeuh tawh zong na hun khempeuh zang nuam nawn lo ding na hi ve. Zang nuam nawn lo ding. La khempeuh zong kong siang gen sa nuam nawn lo ding na hi. Bang hang? Na pah uancin sia ding hi ve. Gentehna in ah, sianu in ah ko nupa i kikal pah uancin a kep nading a, amah melhoih mawk ahih takteh, mi in ah na na kon tektek ding, aman na na dawngdawng, aw le lungdam hi, hi en o le, cikciang pai ding ka, cici mawk leh ko i environment kisia ding ahi. Tua environment a siat loh nading a a kep kul, bangci kep ding, tuate khempeuh a bicheih kul ahi ve. Kha Siangtho le nang kizopna a dongtangsak ding nate na kep kul ahi ve. Halleluiah. Tapidaw nuntakna khawng a tuampi a gengen kul lo. Mi gensia gen, zu ne ken, kuan za muam ken, a man lo. Tuate thukham nuai a gengen pen vaisah lua kul lo. Kha Siangtho le nang i pah uancin kem ding. Thu-um mite in ah Lai Siangtho limtak a en ding, Pasian tawh nisim a kiho ding. Halleluiah. Topa in ah hong gen hi. Songkhol ang ci-a leitung buppite zak ding a kiko ekkek khawng maw? Efesa lian 4 na tua ci lo. Kha Siangtho pen mi khat i gongteih kha a kiat nading kam i pau nangawn environment sia hi ve. Pah uancin sia lian hi. A mana sa lua. Pasian tawh naitaka a kithuahte in ah amah tawh a kizopna uh limtaka kem uh ahih tak cianga, kam a neih hang pau ding khempeuh pau ngei lo. La kisak hang sak ding la khempeuh sa lo aman. A kikep nai. Nang zong Pasian in hong suanna mun telta na hih manin tua munah na pau hanciam na kep kul ta. Halleluiah. Halleluiah. Amaute koi banga nungta, koi banga mu ding, koici nuntak ding, koici banga kampau ding, koici banga i kip i pam kem ding, limtakah tuate phawk ding. Topa Jesu in bang ci-a nungzuite kiang, Farisaite, Sadusite, Herodte i silngo tang un a cih bang a cihnopna hi a, tuate a muhdah man hi lo, nungzuite i pau hanciam a kep ding a deih luatna hi ve. Tuate i thuhilhna zaza mawk le bangci ding, hih tengah a sunglam vua a killam Topan a lam dikdek inn teng kisia ding ahi ve. Tua ahih mana a environment sung a kep theih nadinga tuate silngo tang un a ci. Topan hopih ciat ta hen. Kumpite nihna lian 3-na na et tak ciang, Israel kumpi Jeroboam hong pai ahi ve. A galte zo nawn lo ding hi ta. A gal tampi takte in amah hong do ding, hong do ta. Zawh ngap lo ahih manin Judah kumpi Jehoshaphat kiangah huhna ngen. Jehoshaphat in, "Oi, ei unau hi hang e, hong huh ning," ci. Ahi zongah kial tung ahih manin van panin tui kia lo, daituite kia lo, tui khempeuh, tuinak khempeuh zong kang. Mihingte nek ding cih tadah, gannote nek ding tui nin nangawn gam sungah mal khat zong om lo. Tui dawn ding om lo a, galdo ding cih pen nakpi takah a haksa pen thu hi ta. Tua ahih maninah bangci ding cih thei nawn lo ahih ciang Jeroboam hong pai. Jehoshaphat kiang hong huh in ci. Tua leh Jehoshaphat in hong huh mah ning. Ahi zonginah Pasian tawh tainpin loin kei gal hong kuan lo ding hi. Jeroboam in tua nangawn ut lo. Jehoshaphat pen Pasian a zahtak mahmah pa ahih manin Pasian tawh i kikup masak kei leh ken hong zui kei ning a cih tak ciang, a nana tawh hong pai inah Elisha kiang hong pai. Elisha kiang hong pai takteh Jeroboam pen hong kun, "Israel pa aw, ka pa aw, hong hehpih in," ci-a thum ngaungau. Elisha kammal na na en leuteh, Elisha in ah kumpi Jeroboam kawk ahi ve. "Jehoshaphat maitang ka khual man hi kei leh hong mu nuam keng," ci mawk ahi. "Hong mu nuam keng. Na aw zong za nuam keng," ci ek mawk ahi ve guai. Double anointing a ngah pa hi ve. Tua ni-a kammal pen nang kha sa kha ding na hi. Kilawmsa lo kha ding na hi. Amah mi gensia hi lo. Jeroboam i cih pen Pasian nambat khat a koih nuam ngei lo pa. Thupi a sa ngiat lo. Ama vaihawm theihna tawh a pian theih lai teng Topa thudon ngiat lo mipa ahih manin, tua thu a thei lo tampi om hang Pasian mipa Elisha in thei lua hi ve. Tua ahih mana hong mu nuam keng a cih pen bang a cihnopna hi a, Elisha in ah Pasian le Kha Siangtho le amau i pau hanciam a kem lua hi. Hih pa sawtpi tak a kiang om mawk leh pau hanciam sia ding ahi. Kha Siangtho a ding a dongtanna tampi sem ding. Tua ahih mana Jehoshaphat ka khual man hi kei leh ci ngeu mawk ahi ve. Tua thu bang hang hong gen ka hi, mi mudah un hong ci lo ka hi. Nang hong kisuanna munah na po na palh theih nadinga na pau hanciam na kep kul ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nungak khat in pasal i neih khit takteh midang khat tawh lai kikhakkhak kihoho lecin na pau hanciam a kem lo suak na hih manin bang piang ding ahi a? Tua suak ding ahi. Kha Siangtho tawh thuk zawh a nuntakna sungah kep ding tampi tak om ahi. Amen. Nang koi a palh nuam? Topan tuni nang hong suanna thei i hih manin, tu laitakin i kim i pam i theihsa hi. Piancil 26na ah Kanaan a kial tung, Egypt ah antam ahih manin Isaac te innkuan kithawi-in antamna pai dingah kithawi hi. Pasian mi a hi sam ahih tak ciangin, Topa aw, tun kithawi nung ei leh a cih leh Topa in ah, koi ah maw a ci. Antamna Egypt ah. Ken Egypt ah pai ding nang sawl keng ci. Egypt ah na pai ding kong deih tak na pa zong tua pan sam kei ning. Na van teng khia. Na puanbuk lam kik. Hih tengah nang hong ompih ning. Khaitu in ci. Guah zu lo. Leitang peuhmah nip lo. Khai a kia khempeuh zu le va in a nek. Bangci banga khai tuh theih nang lampi om lo. Keupi a keu, kial tun cih taka tung. Ahi zongin Isaac in ah a muh a cinite en loin Pasian le a kammal sungah amah Topa suanna munah amah hong kisuan a, halleluiah. Pasian i cihna bangmahin hong man in ah a om sunsun a khaicite uh leitang keu mahmah sungah hong khia uh hi. A mantei ah pen tui om lo ahih manin a kiak peuhmah zu le vaten ne ding hi. Ahi zongin amau Topa in a suan nopna mun mah hong kisuan a, tua mun mah bangin amau hong mu hi. Tua ahih manin Topa Pasian in tua kumin a zah 100 khaici atsak hi ci. Guah zu lo ahi maw guai. Tua le khantohna koi a om a, guah a om lopi. Halleluiah. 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 Kialtun kuma a hau mahmah minthang pen Isaac ahi ve. Tua le pawlkhat hau a, pawlkhat a dia buaina piang ahi le bang ahi a kisai? Pasian hong vawhna munah i po ding thupi ahi ve. Tua munah i kipap ding thupi ahi ve. Cing i manphatna taktak pen tui ah kidiah le cing i duaina kilang bek ahi ve. Tuni na nuntakna sungah kim le pama thupiangte bek tawh kizosak kenla, Topa i hong suanna munah nang kipap ding hi teh. Pasian in ama sep ding hong sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I Pa pen khuahun khem amah a nei pa hi. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Isaac in tuikhuk to, tui ngah ziau. Gerate in ah suh to leuleu tui ngah, Gerate in suh to leuleu tui ngah, Gera khuamite in suh leuleu. A tawpnate tuikhuk khat ngah pen a tawmsan lo. Tua teng a deih man vua Isaac hawlkhia uh. Isaac pen pau ngiat lo. Va pusuak in ah Isaac a om nawn lo khit takteh amau tawhna tuikhuk kiang tengah tuikhuk to kei uh hi ci. Tua lai hunah tuikhuk khat ngah mawk leng tuhun kiseh zo lo sum a kinei ding hi. Tui omna mu i ciang tua tui omna kimah tui om ding hi ci a tawh uh tawh uh leh Gera kumpi in ah kumpi budget tawh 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 tui mu lo hi ci. A kihawlkhiatna Isaac in ah to peuh a tawh peuhpeuh nak le tui om hi ci. Tua tak ciang Gera kumpipa lungsim hong kikhel a, manlang takin va pai in va thum in, kote tawh hong kithuah kik in ci-in va thum uh hi. Bang gen a hiam cih leh hong maisak ta peuh in, ko lei sungah tui a omsa ci. Tui pen nang sungah om hi zaw ci. Halleluiah. Tui pen nang sungah om hi zaw hi. Tui ka deih man vua nang kong hawlkhiat uh leh a taktak a tui nang kiang om hi zaw hi tak ciang ka deih taktak uh pen nang hi zaw te ci kik. Isaac pen Pasian suanna kisuan pa hi. Tuni nang zanga Pasian a sep dingte hong kilatkhiatna, na kipap nang, na kidiah nang koi mun hiam? Tua teel ding hi teh. Halleluiah. Khuahun a len Topa hi. Halleluiah. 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 Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. I vekpi in hong ding Topa sin vua le guai. Khatvei gun kiangah tembaw leitungah golpen tembawte a khawlna gun piau ah pute khat le naupang khat kihoho hi ci. A kihoho laitakin a kiang ua tembaw golpi pen thak khat thu in tai in ah pusuak a, tua tembaw pusuah tak ciangin naupang nopa hong awng in ah diang hi ci. Hong ngak vo, hong ngak vo ci a dian leh putekpa in bang gen hiam cih leh naupangpa kiangah, naupang aw, awng ken, na aw kuan man za ken teh, tui ging, tui hual ging, tembaw set ging a tembaw tungah om mihonpite pau ziahziahnate nang aw peuhmah kuan man za ken teh, khawl in ci-in putekpa in a khoh leh naupangpa khawl lo in ah awng tehteh hi ci. Hong ngak un ci-in awng veve hi. Tua kikawmkal le gamlapi a tungsa tembaw hong kileh kikin amau omna kiangah tembaw hong khawl a, tembaw kep ding pang tuaksukin tembaw le bo kikalah kahlei hong dawhin, Keptingpi pang tuaksukin putekpa anga om naungek tangvalno pen hong la inah tembaw tungah kahpih a, a kahlei lakhia hi. Putekpa inah lamdang salua inah thu zong dong thei lo liangin lamdang sakna tawh a et leh keptingpan hih bangin gen hi. Pu aw, lamdang sa ken. Hih tembaw hawlpa pen hih naupangpa ih a pa hi, ci. Tembaw hawlpa pen naupangpa ih a pa hi. A hawlpa inah tua tembaw le tembaw sunga om vai khempeuh sang a tapa thupi sa zaw hi. Tuihual ging le setgingte inah a pa ih itna lungtang sungah a ging den a ta ih aw melh zo lo hi. A pa ahih manin set bangzan set sathau bei taleh, hun bangzan zekai tuam ding hi taleh, a pa inah a tapa adingin tembaw lunglet kik hi. Tuni leitung bup a hawl pen na pa hi. Halleluiah. Leitung bup a hawl na pa hi. Hih naupangpa ta ahihna panin angtang takin thu gen hi. Putekpa in ta ahih lohna panin a lunghimawhna nang na thei. Ta ahihna panin thugenna. Tunin zong hun hoih in nang hong kanta ahih manin hun hoih ngah zo nawn lo dingin na kingaihsut khak leh itna tawh hong gen ning. Pasian in nang adingin ni suaksak kik ding hi. Hezekiah kumpipa adingin Pasian in nitumna panin ni kalsawm kilehsak kik hi. Thu khatin gen ni ci leng, en i ciaptehna ni pen nisuahna pana suak hi. Ahi hang Hezekiah kumpipa adingin Pasian in nitumna panin ni suaksak kik hi. Nang ading na khempeuh a hei theipa midang hi lo, na pa hi. Nang tunin koi-ah palh nuam na hiam, tua munah hong kisuan kik in.